sob katanya yang apa, dive master di sini bilang tadi, kalau untuk perairan Manado memang lebih nyaman katanya pake swimsuit jo. Soalnya kalau torang so mo pake wetsuit yang baju memang khusus diving, so mo gerah nanti karena memang air di sini lumayan hangat, lumayan panas. Ya, oke, sob. Ternyata memang untuk ukuran masker sendiri musti diperhatikan karena rata-rata masker begini dia pake standar Eropa. Jadi nanti susah nanti kalau mau equalizing ya. Tadi torang musti bisa pencet torang pe hidung sendiri. Sedangkan kalau pake ini, kita nda bisa dapa kita pe hidung. Gitu kan. Sob, kalau mau diving, teknik equalizing ini penting sekali. Equalizing adalah cara for mo kase seimbang tekanan udara pa torang pe rongga talinga, supaya itu gendang talinga nyanda mo pica pas torang menyelam. Nah sob, waktu torang berenang atau terjun ka laut, berat jenis aer di laut lebe besar dari berat jenis tubuh manusia. Makanya, kalau mo menyelam, butuh alat pemberat alias weight belt. Ya, oke, sob. Jadi, dia pe perlengkapan lumayan berat. Mungkin for pemula, supaya boleh latihan di rumah, mungkin latihan pikul-pikul beras dulu, barang 10-20 kilo, taruh di belakang. Karena lumayan berat, pemirsa. Oke, torang sama turun, iko terus pa torang, cuma di Bapontar. Ya, oke, sob, ini baru kali pertama ya kita mau coba diving. Nah, mungkin untuk sobat Kawanua juga yang tertarik, nanti boleh datang di Manado Underwater Association. Association. Nah, nanti boleh latihan diving di sini, bahkan boleh dapat sertifikat ya. Iya. Oke. Kalau pemula itu yang tadinya dia ndak bisa menyelam, terus kita bisa bikin dia merasakan sensasi di bawah air, salah satu kebanggaan for kita. Sebenarnya sih ndak ada harus berapa kali, yang penting dia bisa mau mendengarkan briefing dengan bagus, dia bisa langsung turun. Asalkan dia ndak ada penyakit bawaan, eh. Ya, penyakit bawaan itu, apalagi yang berbahaya untuk diving, mirip ada ayan, asma, itu berbahaya sih. Karena menyangkut nafas toh ini. Selebihnya oke. Dia mau cacat apa, masih bisa. Manado Underwater Association itu berdiri kalau ndak salah dari 2011. Yang dulunya itu ini tempat jet ski. Masih sama-sama jalan jet ski dengan diving. Bisa menghubungi langsung, bisa datang langsung ke sini atau lewat telepon saja bisa. Kalau kita jual harga normal sih, di Pantai Malalayang atau Manado Bay itu 550.000 per satu kali diving. Pokoknya untuk yang ingin menyelam, dia tinggal bawa diri saja. Kita sediakan alat scuba full, guide pendamping, sama minuman. Iya, bisa juga. Dengan GoPro ya. Jadi pesan-pesan untuk masyarakat Manado, Lebih khusus yang tinggal di bantaran, di pesisir-pesisir pantai, bantaran sungai, kalau boleh kasiang tu sampah, abis ngoni pake, makang jo, jang buang di lao. Dari rusak tu lao. Ya, dan untuk yang punya anak kecil, kalau boleh itu popok, isi jo di tas, buang di tempat sampah, jangan lempar di laut nih. Sulawesi Utara punya banyak skali surga bawah laut, sob. Dari itu, rugi skali memang kalo torang sebagai masyarakat asli Sulawesi Utara kong ndak pernah menikmati keindahan bawah laut bumi nyiur melambai.